Bala peninga, kitai betemu baru ba cherita baka ke malam tu. Munyi ke danji aku empai lama, aku deka datai enggau siti cherita ke ditembu ke dikarang pengarang channel Panggau Libau TV iya nya Madeline Lucy. Tajuk cherita tu Anak Antu Tesat. Ba siti emperan ke dikumbai Emperan Gamang. Bisi deh langkau sebuah ke diwan dua iku melaki bini ke benama Untau seduai Sula. Nyadi langkau seduai nya ke baruh kin mimit ku cherita laban ngulih ke semak enggau sungai au ba kaki emperan nya. Kayu endang agi bebesai taja babas enda repa iga laban ke seluran diperawak ke untau. Dia meh kenu langkau seduai melaki bini nyebat tanah lengkap nyedia tadi. Kira ke sepenikau ari langkau seduai nya ngagai sungai ke selalu alai seduai mandi. Nyadi seduai tau disebut ke udah lama belangkau dia. Endang jadi seduai iya suba sigi lalu beridup ba dia enggai beserak enggau bala menyadi ke agi besirap begulai enggau apai indai. Tambah ke seduai bela mayuh diri menyadi semua nya empai belaki empai bini magang. Nya alai seduai lalu magi diri belangkau ba dia. Lantang kenu ku cherita pengidup seduai iya dia betupi manuk babi bumai betaun baka orang bukai menya seduai iya. Tang meh siti utai ke timpang dalam pengidup seduai iya. Ngelama nya seduai ke udah jadi tang lalu empai bisi anak. Nya meh utai ke ngasuh ati seduai tusah. Laban umur nyu majak tuai, enti maya kena dapat agi ila, sapa meh ke ngintu nupi engkani seduai. Nya utai ke dikira seduai. Wai untau, kati enti tua ngiru anak orang ka diwai? Pia ku Sula nanya siku nya nanya laki iya. Ke benung ngelalin bubu ba tanju langkau. Iya lapa nyengai deh wai. Amat ngetua bisi anak enggau begulai nupi tua udah tuai. Bah, anak sapa ke ka diru tua deh. Ti bisi lemai tu ka maku dasuh deh ngambi iya. Ti bisi orang ka nyali tua anak. Pia ku Entau bejaku. Jari iya majak ga ngelalin bubu. Em. Dini meh nemu orang bisi ka meri tua anak wai. Jaku aku aja meh nya, jaku aku ngapa ngasai kediri kelalu empai bekamai baka indu bukai. Ati tu naka pengelama udah ingin ka beranak. Ko Sula seraya mulir ai mata ke naya labuh ninggang kuyu iya untau enda memunyi taja jari udah ngetu ngelalin bubu. Mata iya enda engkesap merening babas ke tisi langkau seduai yakin. Ari maya nya baru silup mata panas. Benung nyamai enti gawa ba umai tang seduai sigi enda mindah sehari nya udah ketemu mantun ti gari bejurut nya meh untau begaga ke bubu kala ke bisi maya lepa. Nama padi nyudah murai ila nadai ulih ngereja pengawa bukai nyu majak ngetau. Nama diselemai lemai lemai nya kenu ku entau duduk betanju langkau seduai dia nembu ke bubu iya. Bini iya Sula. Luba ga nya nunga iya dia. Luba ga nya tama ke langkau kin nyumai asi enggau lauk kena seduai ngintu diri lemai nya legi. Lemai nya, atai enda ngemanah nya hari. Nyu chiru tisi langit, panas nyu nyentuk ke tumbuh nyang. Tudah untau ke kesap merening burung puna terebai mansa langkau seduai. Lapa dina ti tama enda ti engkani ke babi manuk tai tupi duai. Nah ninga di babi nyu ruik manuk nyu pantuk baruh langkau dia minta diberi makai. Ko bini iya Sula bejaku ari teluk dapur nyin. Ngasuh untau tungkan ni bala jelu tupi. Eh. Ninga mah aku. Legi ku engkani tetupi tua nya. Nembu ke insap tu memekang. Pia ko saut Untau. Taja pia empai ga iya lalu angkat. Agi duduk nyerungkung bepaut patung kila ke bala burung nyau terebas terebai pulai ke tansang. Benung iya tak laya nengkila ke bala burung nya tadi. Dinga iya, tanyala uduk seduai ke benama Baka. Nyu dedega munyi salak baka bepending ke iya tak munyi ari atas langkau seduai iya mimit. Ih. Nama enda utai salak uduk nya? Ku ati Untau. Meda uduk seduai nyalak tenggai badu-badu. Dia Untau lalu angkat ngetik ke insap iya. Eh, aku ngabas utai salak. Baka nya dulu ka meda nama utai ngemalat nya salak ke iya ni nemu babi kini. Pia ku unta iya lalu ngambi duku ke dikait ke ba tisi pintu langkau tengkin ba punggung udah nya iya lalu nyau ga mupuk. Unta lalu nitih ka munyi salak uduk baka iya nya. Datai iya dia, gegining ga iya ngiga nama utai ke disalak uduk iya nya tadi. Peda iya uduk iya ke benama baka nya tadi pan lalu ke kuit iku iya seraya nungas nungas kidung iya ba utai ke kebut dipeda untau ari alai ke bediri nya tadi. Nama utai salak ke dibaka? Jelu apa jelu nama nya? Pia ko Entau sambil merening-merening utai ke disalak ukui nya tadi. Tang tebedau entu nyemetak bendar nama utai ke dipeda iya ari iya ke bediri dia. Iya pan lalu begadai gadai gadai ngansak ngagai utai ke kekebut nya sambil jari iya megai ulu duku. Nangi ku utai nya, utai nganu, utai bisa legi ku ati iya. Sereta deh untau tu datai ba dia. Peda iya, tak dedugau siku anak mit. Nya meh kenu ku untau nya tadi tak tepama iya meda anak mit nya. Au. Tak nadai ngelulu mesai bulu mata tudah untau ke utai ke disalak uduk ke nama baka tadi tak anak mit anak mensia reraya. Neh. Kati kena pia tu wai. Iya ga bisi mata, bisi mua, bisi kaki enggau jari nadai penimpang dipeda mata untau. Anak mit meh nya pepesap mata iya meda untau. Enda agi nyabak, enda ga takut ku entau, tang dugau-dugau merening siku nya lalu orang ramang jari minta japai minta berap untau. Untau lalu surut mimit iya. Iya lalu gining gegining merening babas ngimbai iya dia ngiga sapa ke bempu anak nya. Tang nadai agi iya meda. Eii kati ku anak mit tu tetau bisi ditu deh. Iya sapa enda meh orang bempu anak tu mai tudah kitu. Ku Entau bejaku kediri au. Perening ke atas nadai ga meda orang ke kiba ke kanan ke mua ke belakang nadai meda orang. Udok iya bisi menggau iya dia. Meda pia tadi ari nya udah ka lemai dia Untau lalu nadai berunding panjai lalu pegadai iya. Au nanggung anak mit nya. Ko anak ati untau. Anang ke anak jelu, anak antu. Anang ke nya tanak mensia. Sigi dibai pulai meh ko iya. Oh peda untau ti bisi langgu ugai. Gaga meh iya laban bulih anak mit lelaki nya meh utai tuchum iya. Untau perlu beguai guai guai nyengkang ka kaki iya mai anak mit merap anak mit nya. Pulai ke langkau kin. Datai ba langkau, iya perlu regah-regah bediri ba mua langkau tadi mandang ke bini iya utai ke diulih iya ari tanah. Nya, wai sulu, ji peda deh utai tu ditu, peda dik. Tu ti kesalak uduk tua tadi. Ko Untau. Au. Sereta deh bini iya Sula nya nguing malik ngagi iya laban ko Sula tu duduk nunga dapur berintu ke utai. Nya meh tak temati kutu teganggam kenu ku iya enda tesebut enda tepansut ke seleka jaku. Sula dudi iya bejaku tang dulu iya nyu nyabak iya ko jerita. Nyabak kelalu gaga laban bisi anak mit enggau sereta nyegulai seduai dia ke ulih laki iya tadi. Au. Anak mit nya bekenya ga nemu ga iya lebuh iya ke meda uhh Sulan tadi iya perlu tuchum lalu gaga lalu ketawa ngayan ngeli iya remang ramang ga jari iya minta diberap Sula. Perasai meh tudah Sula seduai Sunta laban ke lama udah jadi melaki bini tang seduai iya lalu bedau bisi bulih anak. Au. Aaa nama deh udah ke ngusuk mata murus mua nya baru iya beguai nyambut anak mit nya tadi ari laki iya Untau. Lalu diberap iya enggau sabak-sabak ba pengaga iya ke anak mit nya tadi au sium iya mekuyu anak mit nya. Iya perlu mangku anak mit nya tadi nyu dintu iya dulu diberi iya makai diberi iya ngirup laban utai siku udah mansau sema ku jaku. Udah nya, diberi iya mandi ngena ai kendang enda pungkang dalam udat beteluk dapur dia. Anak mit nya nama nya leki-leki nya ketawa gaga diberi sula mandi. Tak baka ke udah teleba lama ngelala. Enda ga anak mit nya nyabak ku jerita. Pia ke sula meri iya mandi, pia mega untau duduk ngai jauh laban sama gaga bayam iya. Nama deh pengaga untau seduai sula tu tadi ko jerita. Tembu ke bulih anak lemai nya. Baka ke ninga sada seduai ga bekenang ke merinsa diri ke nadai anak tumbuh tebulih anak seduai lemai nya. Nyadi seduai iya sama setuju deka ngaga nama anak mit nya Inau. Nama deh berepun ari lemai nya meh. Anak mit nya lalu diempu tupi seduai iya baka ke enggau anak diri empu. Nyu rindang kenu seduai melaki bini nadai sebana agi laban ke udah bisi anak enggau begulai. Nyu enda berasai kenu ke tudah inau ke tupi seduai iya alai inau pan nyu besai endar. Iya endang seruran nyempulang apai iya untau. Enggau siku nya kini penunga bejalai begiga ke jelu betan ke bubu enda kala tinggal iya. Endang enggau apai iya ketating sirat apai iya belama. Inau pia ga nemu ngereja semua utai ngelui ari penau apai iya untau. Kekadang alit ga ati apai iya untau. Au, laban betati ke inau tu nemu ngereja pengawa sereta ngembuan penemu kena temu entau. Taja pan inau tu agi biak tang tulang iya kering amat kenu ku cherita. Nyu kering gari untau. Au. Kada enda tanak bunsu antu, bunsu jelu kini inau tu. Nya utai ke enda temu aku pan temu iya, ulih gaga iya. Utai ke nulih tanggung tarit aku pan lantang iya nanggung narit, kering endar ga iya. Tang enda ga nya ngawa laban tudah inau nadai ga dipeda nyelai ngasuh geli. Pia ku ati untau bejaku betelai kediri. Au, ti begiga ke jelu, inau endang enda kala pulai puang. Endang bepaut pending berari iya ngema jelu pulai ari dalam babas nyin. Ba iya lantang endar keno ku entau enggau bini iya Sula ku jerita wai laban ke bisi inau nya nyaup seduai ngereja pengawa. Pia mega begiga ke lauk babas tauka lauk ai sida tiga inau endang sigi bagas. Rajin ko kitai. Nyadi bisi deh sekali kenu ku cherita. Inau tu. Madah kediri ka ngibun bekau jelu ke makai buah empasa ba jerami sida taun nyin kemari. Nyu nadai dikali agi buah empasa gasak ke bala jelu mati kayau nya tadi, ku iya. Au, kitai ke makai buah empasa nya enda nyu nadai ampit laban bala jelu mati buntas peru buntas nya tadi, ku iya ke gidan ati nusi ke apai iya. Apai iya untau, tuchum ninga indau iya muchau baka nya alai medum, ku iya. Seraya kena deh ngisi maya lepa ti. Ku iya ga, laban inau nang udah bujang raya, kira meh umur inau maya nya. Au, kira ke manggai 20 taun pia iya. Udah ke nyikap diri, iya pan madah diri mupuk ngagai apai seduai indai iya. Nadai mapai seduai indai mayuh jaku enda nagang penema semua laban nemu inau sigi sikar sereta bisi penemu kena nyaga diri dalam babas. Endur ke ka alai inau ngibun nya enda tebangat jauh ari langkau sida iya. Semuti ngilah mimit ari emperan munggu gamang nya ba tinting landak sepiak kin nyin kin mimit. Jimat dilegi gat. Ya lemai tu bulan penuh, bulan purnama. Ya nama bulan penuh baka tu. Sigi bisi aja utai bejalai ba sebelah kampung puang dia. Ukai gedi enda nemu tang enggai enda ngelalau ngambi kedi seruran ingat ke jaku aku lebuh maya ke dalam babas. Pia ku apai iya untau mekat tudah anak iya. Sambil dedegi ba tanju langkau dia sambil nyirut kinsap iya. Inau ngauk ka apai iya, iya pan lalu mupuk ngejang ke langkau sida iya nya napat ke jerami nyekin. Datai kenu iya ba jerami sida, iya lalu napat ke pun kayu bara ba tinting jerami nya dia. Dia mih iya. Ngaga empara ba atas puchuk bara nya alai iya ngibun nganti jelu ke datai nyungkur pun pasa sida ba jerami dia. Lemai nya tumu kenu bulan udah ngayan kediri. Inau sigi udah duduk jenuh ba empara iya datas nyin nganti jelu ke pansut. Anti iya kenu nadai ga meda jelu ayan. Nyau nadai siku pansut ngayanka diri. Munyi bisi ga didinga iya. Babi ngenjing baus didinga iya ari atas pun bara nya dia tang nadai ga iya meda mansa baruh empara iya nya dia. Hah deh sindai iya. Baka ke nemu-nemu sida iya aku bisi ba atas empara tu ditu nganti sida iya ba atas kayu tu. Nyu nadai siku sida mansa alai endur tu ditu. Pia ku telai ati enau. Pemuas nganti ba atas empara dia tadi nadai meda jelu mansa dia inau lalu berunding ka nurun ke baruh kin iya. Eh manah agi aku tu nurun ke baruh kin ngipa babas dia. Pia ko iya. Iya perlu begadai gadai ga nurun ari puchuk bara nya. Udah ke datai di baruh iya lalu nuduk kediri nyandih bepun bara nya dia seraya lalu ngiling nginsap iya. Tagi memekang kenu ke insap ke digiling inau. Dinga ta ngensung munyi utai. Tak panjai munyi ensung utai nya didinga inau. Inau ngenjing enda engkeretik. Semuti mata iya ga gilau ninga utai ke ngensung nya tadi. Lesap kenu munyi ensung utai nya tadi dinga iya. Ka merdu munyi utai. Semak endar dinga iya ti nitih ke munyi utai ke meredup nya amat tak ninggang kaki iya dia kenu ku iya. Tang meh nadai ga iya meda utai nama-nama bisi ayan ba dia ga anang ke bisi labuh. Engkebut enda meh babas nya. Alit ati nau. Mata iya nang seruran gegining merening ngelingi utai nya dia. Udah utai nya tak ngetu, iya lalu nembu giling nginsap iya ke agi mekang nya tadi. Tembu nya, iya. Baru ka nungkun ka api insap kenu ku inau tu tadi ngena batu tekis iya. Peda tak reregah lelaki siku besai, tinggi sereta bebulu. Pala orang nya nyu mesai sintung. Mata baka ke mesai dekuan anak mit nyu mirah baka bara api. Ada enda techamang kenu ku orang nya wai. Tau nangkap tudah inau ke agi benung duduk nyerungkung semak pun bara nya tadi. Udah ke tangkap iya, dia inau tenadai nemu utai ulu ili entadi lalu dempas dipangka ku orang nya tudah inau betanah dia tadi. Peda tak tenggelam kenu tubuh inau naka punggung. Udah nya tanggung orang nya baru ga iya lalu tibar ke orang nya ngagai madang ridan enggau madang semambu kin. Peda nyu talu-talu tudah inau tu terebai kin ditikau ke orang nya. Tudah inau endang lalu empai malas agi ngetat kediri. Peda inau orang nya tadi pan. Mansang baru ga nuju iya ke agi duduk ngetat kediri pengudah tempalung ke orang nya ngagi madang ridan kia tadi. Tang meh te empai sempat ga orang ke nangkap inau tu tadi ku cherita. Dia inau tu ada dulu jari iya laju lalu nangkap tubuh orang nya lalu diperekuh ke iya kanchin inau penepat inat jari iya ba tubuh orang nya ngambi orang nya nulih engkebut agi. Nya meh ko jerita nyepi diri tak diperekuh ke inau dia iya pan lalu engkuda deka ngelepas ke diri tang meh kanchin jari inau majak rat nanggam iya. Udah nya, tangkat ke inau kenu ku siku nya tadi. Tak lalu dipangka ke iya ba pun bara dia. Dinga ada besai demuh bakih nya tadi gasak ke inau. Peda nyu enda tangkat kediri agi kenu ku orang nya nye engka ngam babi iya meh nya kini nadai endar ga pengering iya tak sekali ngempas. Nya, sepi asai di nadai ga di nakal deh. Tang nadai kebuah buah ku terekak di bala di ukai ga aku tu nganu ngelaya di nadai meh aku tu datai tumbuh tang ngerekak aku. Nya sapi ungkup di lepa dulu enda tangkat kediri deh agi gali malai tanah dia. Nama pedis pia unggal asai nya meh kami digaga di baka nya tadi nya ku malas enda ga dinakal peda aku. Pia ku Inau bejaku sambil degi-degi merening siku nya ke agi gali ningkap ba tanah dia pengudah diempas ke Inau enggau naka pemalat tadi. Peda Inau nyau semadi orang nya begadai-gadai ngangkat sereta ngenuduk kediri ba tanah dia. Udah nya, orang nya tadi pan lalu bejaku sambil merening inau ke agi degi-degi ba mua iya dia. Sapa ti tu bangat ngemama nya? Tampai kala aku besatup enggau orang bangat tekering baka ditu. Enda kala aku tangkap orang lalu diempas ke orang ke tanah baka tu. Ti selama tu nadai siku orang ulih talah ka aku. Enda ibuh sebut te anak mensia. Sigi enda benyawa gasak ka aku baka di tu. Tu di tenda puri nadai nyemia isa ngemalat nya di udah gasak ka aku pangka di empas palung ka aku. Anang ke luput telih enda di peda aku. Nya alai aku nanya sapa ditu ke bendar nya. Pia deka orang nya bejaku nanya Inau sambil iya agi duduk. Apu, ti pia. Kira ke udah tetemu ke orang ke betul meh nuan enggau endur satup diatu. Ndai enti nuan agi ka angkat ga di, berekak ga tua, ami di puas ati. Pia ku Inau enchama iya. Enda ga siku nya nyaut. Ti nya tadi. Bejaku baru agi enau. Semadi meh. Semadi nuan nanya unggal. Ka penda madah kediri ga aku nama diri tu. Nyadi aku tu ke benama Inau. Nadai nama bukai gaga ke apai enggau indai, tak inau nya aja. Pia ku inau nyaut. Pia, iya sapa apai enggau indai dik deh unggal? Kai nama ku nanya munyi pia. Laban aku tu bisi menyadi lelaki siku lenyau kira 20 taun ke udah. Enti dih ulih mai aku betemu enggau apai seduai indai dih pama ga. Nyangka seduai bisi nemu anak mit ke lenyau maya nya suba. Nya meh utai kad benung digiga aku tu diatu nya aku tu meresap sebelah kampung puang tu nadai temu tuju alai. Nitih kaki ka nyingkang aja meh aku tu. Pia ku orang nya. Nyadi orang nya tadi nyu enda agi bebulu, mata enda agi chechinang mirah, pala enda agi lunchung nyu udah bebali baka mensia baka inau nya. Betubuh tegap, sigat penapat seduai iya inau nyuka sebela peninggi enggau penegap gamal enggau penyigat enggau tubuh seduai sama besental. Nai, aram meh. Enda baka ke jauh ga langkau kami sida apai deh indai nyin nurun ke baruh kin mimit langkau nya. Aram meh. Ti nun ka nanya seduai iya, nadai aku tu ngemana ke nya, aku pun ka mai kin. Pia ku inau, siku nya tadi palu angkat begadai-gadai peda te ngeliat kaban aung ka nyagi pedih. Bejalai meh seduai iya betunda udi inau dulu siku nya dudi. Au mata orang nya endang enda ke bukai tembu merati ke langkar tubuh inau. Iya tak jarang iya meda mensia tegap besental isi baka inau nya. Iya ga tinggi dada ga bidang betis meh nyau besintal. Orang nya ke bendar ka nemu bisi ke nadai kelai ada ba rusuk inau. Nya kena iya ngelai ke setiap kali betemu enggau orang. Laban iya bisi ninga rita menyadi iya nya ditemu dua iku melaki bini lalu diambi seduai nya ke anak. Nya utai ke ka tuku ke orang nya ngagai apai enggau indai inau tu tadi. Nyau dipemuas muas nengkila kinau tu iya ke entudi siku nya bejalai ari belakang. Dia deh orang nya tak tepeda ke tegulun ba lengan kiba inau. Sereta iya tepeda ke tegulun ba lengan kiba inau nya tadi. Dia dia tenda kakang lalu maut lengan inau ngasuh siku nya ngetu. Ngetu dulu nuan adi. Pia ko orang nya. Inau pan lalu nguing ke belakang bebengap ninga siku nya tak ngangau ke iya adi. Apu nuan tu meh adi aku menyadi kami ke lenyau 20 taun ke udah. Nya, kelai ada ke ba lengan di nya, ngamat ke di endang menyadi ke digiga kami ngelama tu. Patut medi enda ulih dalah dibunuh aku tadi, di ke sigi ukai anak mensia. Tu medi ke bendar iya menyadi aku, anak antu gerasi ari menua tuchung Bukit Genala nyin. Aram adi, pulai tua. Pulai ngagai menua kitai tuchung Bukit Genala din. Nya enti apai enggau indai nemu naka pengaga ati seduai iya nganti dipulai selama jaga tu. Gaga seduai iya enti nemu nuan agi idup ati. Aram enggau ku pulai mupuk tuah. Pia ku siku nya bejaku. Inau bengap bengap ninga utai ke disebut orang ke ngumbai diri menyadi iya nya tadi. Pening ngiga lengan iya ke bisi kelai nya. Amat gendang nyengenda bisi tanda da. Tak nurut ke siku nya aja metudah inau. Taja pan ati iya beambi ambi, inau lalu debai siku nya pulai ngagai menua sida ke Bukit Genala kin. Kitai dibai aku nikal baru ngagai maya 20 taun ke lalu. Maya nya, inau tauka bujang bali tu baru tau duduk kenu ku cherita. Apai enang tuai sida di menua nya pemadu angkun sereta rindu ke amat anak ke benama Bujang Bali nya tadi tauka inau nya. Iya enda tentu rindu ke anak tuai ke benama Bujang Menyimbang laban siku nya mangah, lengkar. Pia mega bangat enda tau salah utai dikereja orang semua enda ngena ba mata iya. Pama orang ngereja enda enda ngam ba mata iya, alu jamah dinsah iya tekala nya. Ketegal nya, apai iya lalu nuduh ka adik iya Bujang Bali nya tadi nyadi tuai nganti iya ila enti iya udah besai, udah bujang, udah mega nemu reti utai. Ninga pemutus jaku apai iya nya tadi, pedis ati kenu ke Bujang Menyimbang teko jerita. Iya nyemalam semalam malam nyengai tinduk berunding bekeni gaya ka menyati ka adik iya Bujang Bali nya tadi. Iya endang nadai runding bukai semuti berunding ka munuh menyadi iya nya ngambi siku nya enda ngalahka iya nyadi tuai nganti apai ba menua dia ila. Pemuas ke iya bekira, dia tulih ke runding. Pagi siti, Bujang Menyimbang tenda bebah-bebah naban ke Bujang Bali nya tadi. Tetama dalam kampung puang kin nye, nadai mapai enggau indai nemu ulah iya nya laban ke endang siku nya bisi ati enda manah ngagai adik iya Bujang Bali. Lebuh ke ba kampung din, iya lalu ngangauka antu kamba. Laban ka ngasuh antu kamba nya ngenesatka Bujang Bali nya dia tadi. Iya lalu ngangauka antu kamba, udah ke dikangau iya, peda jejama kena ku antu kamba datai. Tu. Aku ngasuh dik naban ka dik aku tu. Bai jauh ka ari menua tu lalu bunuh dik. Pia ke Bujang Menyimbang madah ka entu kamba nya sambil nyua ke inau nya tadi. Ninga utai ke padah ke Bujang Menyimbang nya, ada ngenung kenu ku entu kamba nya ninga jaku Bujang Menyimbang. Tang dia enda berani ningkah jaku siku nya laban di menua nya. Semua antu sigi takut nama disebut Kantu Gerasi. Laban nadai telaban Kantu nya ke ba kampung puang dia. Anang telah agi menua nya endang dipegai apai Antu Gerasi ke benama Lambur Api. Nadai mayuh jaku kenu ku Antu Kamba nya lalu berap iya lalu taban ke iya bejalai dalam kampung puang kin metudah Bujang Bali nya tadi. Ko jerita, seminggu tujuh hari tujuh malam antu kamba nya bejalai ngenesat naban ka Bujang Bali nya tadi enggau chukup iya penyauh nyauh nyauh ari menua antu Gerasi nya. Dia da antu kamba tu lalu ngetu. Pening iya mua tudah Bujang Bali. Dia iya. Sinu ke iya enda kempang ati lebuh ke meda tudah laban ke madik iya ke tuai tadi ngasuh munuh iya. Tudah Bujang Balik ke agi mit nadai nemu tai ulu ili. Iya semina tuchum gaga merening mua entu kamba ke merap iya nya tadi ke baru udah ngeleka ke iya ba tanah dia. Dia antu kamba nya pan lalu ngiga endur ke bisi semak enggau anak mensia laban ku ati iya. Kasih ga Bujang Bali nya lagi ti delak ka kediri-diri dia tadi nadai orang ngambi. Enggai ke bisi jelu siga ke datai ngachau lalu menyati iya. Berap iya mega Bujang Bali nya tadi lalu nyau ga seduai bejalai ngiga menua anak mensia ke semak dia. Tudah Bujang Bali sekumbang ke diberap bai antu kamba nya bejalai nyu tinduk tudah tuai nyu nyu kasi iya. Nyau dek kelama lama lama antu kamba nya ke bejalai ngiga menua mensia. Dia deh bisi meda jerami orang. Oh lantang dati antu kamba nya laban nemu sigi bisi mensia deh enda jauh ari nya. Ngejang mimit ari nya. Dia iya meda bisi langkau orang. Nama agi deh. Tudah Bujang Bali lalu dileka ke iya dia enda jauh ari langkau orang nya. Dia meh kenu ke Bujang Bali nya digali ke iya sambil diselap iya ngena daun buan lalu tubuh iya ditudung iya ngena daun rangkai mua iya aja ke ayan. Benung tinduk jenak. Tudah Bujang Bali agi tinduk jenak. Nyadi antu kamba nya tadi enda ga iya tak lalu ninggalka Bujang Bali kediri dia. Iya belalai ba pun kayu sebatang kena jauh ari Bujang Bali ke digali ne tadi. Ari nya mih iya ngemata nengkila ke siku nya sambil ati iya sinu ninga madi ngasuh munuh Bujang Bali nya. Tang ati iya enda kempang laban iya nemu Bujang Bali nya manah. Iya nengkila ke Bujang Bali nya ari dia laban iya ka nemu bisi ke enda orang ngambi iya lalu mai Bujang Bali nya pulai lagi. Enda lama udah nya, peda pansut udok siku lalu nyium-nyium bau Bujang Bali lalu nitih ke bau nya. Sereta udok nya datai ba dia, dia iya lalu nyalak Bujang Bali. Udah nya, peda datai ga lelaki siku lalu nanggung mai Bujang Bali nya pulai ke langkau. Meda Bujang Bali nya udah diambi mensia, Lantang meh kenu ku ati entu kamba nya tadi. Mua iya tuchum gaga laban nemu Bujang Bali nya udah bisi orang ngambi mai iya pulai ke langkau ngibun sereta ngidupka iya. Pulai meh kenu ku entu kamba nya lalu mai rita ngagai Bujang Menyimbang madah kediri udah ngenesatka Bujang Bali au. Udah ke nemu rita adi Bujang Bali nya nadai agi di menua nya. Ooh gaga meh Bujang Menyimbang laban ngira diri nyadi tuai nganti apai iya ila. Tang taja pia, apai ke benama Lambur Api nya tadi sigi enda mudah nuduh ke iya nyadi tuai. Nyau ngasuh apai balat agi pungka enda rindu ke Bujang Menyimbang. Apai enggau indai iya naka penusah ati ngenang Bujang Bali ke tesat enda ditemu alai. Apai iya ngaga siti semaya enggau Bujang Menyimbang ti nyema iya tebai ke adi nya pulai baru ngagai istana sida iya Batang Langit din, nya baru apai setuju nuduh ke iya nyadi tuai nganti iya ila. Tang sagi adi iya Bujang Bali empai ditemu, sagi nya ga iya empai ulih nyadi tuai sida iya. Nya meh kenu ku jerita nyu nukung baru ga iya bekira ke jalai ngiga adi mai siku nya pulai ke menua sida iya kia. Belabuh hari nya Bujang Menyimbang endang enda ngetu ngiga nyidi adi iya Bujang Bali. Tanya iya. Antu kamba ke nesat ke Bujang Bali nya tadi. Tang antu kamba nya ngemula ke iya. Tunjuk ke antu kamba nya ke bukai tunga tuju iya mai madi iya. Antu kamba enggai nunjuk ke jalai ke betul ngagi iya enggai ke iya tau munuh madi iya nya ti iya tetemu ke Bujang Bali nya ila. Nama agi deh. Tenyu ke bukai hari meh tuju pejalai iya ke ngiga Bujang Bali nya tadi laban nitih ke tunjuk tuju antu kamba nya. Nya ke ngujung ke iya nyau betaun taun taun iya nyidi ngiga siku nya laban apai iya pan nyu majak tuai setuai tuai setuai seruran tetengap ke menyadi iya Bujang Bali. Nyau dipemuas muas iya ke bejalai kulu kili nadai temu tuju nya ke nyu ngujung ke iya nyu terengkah ba menua sida untau dia sehari nya. Seninjik bendar ga maya nya inau tauka nama ke bendar iya Bujang Bali tu benung ngipa jelu ba atas empara tisi jerami sida. Dia deh Bujang Menyimbang temu kadi iya Bujang Bali ke dasuh iya tesat ke entu kamba 20 taun ke udah lalu suba. Nyu enda berasai kenu seduai ke bejalai betunda udi nya tadi. Alai nyu rembus ga seduai ba menua sida tuchung Bukit Genala. Datai ba kaki tangga seduai pan lalu niki ke rumah panjai sida. Nya meh kenu kengka bala ke bisi meda keruai ke dipansa seduai bela ngenung meda tudah inau tauka bujang bali nya tadi. Enda ngelala meh sida iya kumbai anak temuai. Lebuh ke datai ba senentang ruai sida iya empu. Seduai pan lalu nyau ga tama ke bilik. Maya nya, apai enggau indai seduai benung duduk bilik besai sambil ke dipuput dayang. Sereta meda seduai iya tama. Ada berumban kenu apai iya angkat. Ngenung kenu seduai iya meda orang ke enggau bujang menyimbang nya tadi. Apai, indai, tu aku udah pulai pejalai. Nyadi utai ke digiga ku ngelama tu udah temu aku apai, indai. Nyadi, tu meh Bujang Bali, adik aku tauka anak biak seduai ke lenyau 20 taun tu ke udah. Tu aku udah mai iya pulai ngagai rumah panjai kitai kitu baru apai. Badu agi meh seduai indai tusah ati laban adik Bujang Bali tu udah temu da bai ku pulai kitu baru. Pia ku Bujang Menyimbang sambil seduai adik iya agi degi-degi bilik besai dia nunga apai seduai indai ke agi duduk ba dia tadi. Aa ninga adik Bujang Bali udah temu dibai pulai baru. Chukup meh pengaga ati apai lambur api enggau indai enting nya tadi. Nyabak kenu seduai merap tudah inau tauka Bujang Bali nya. Tudah Bujang Bali semuti tak kekesap ngapa mata iya nadai ngasai pengaga iya ke bendar iya. Laban ati iya mengkang ingat ke apai iya untau enggau indai sula ke tinggal langkau din. Taja pen seduai nyukai indai enggau apai iya ke bendar tang laban endang ari mit iya ditupi begulai enggau seduai. Endang ngasai ke apai indai iya au lemai nya. Sida di menua tuchung Bukit Genala pan lalu beselamat gaga gaga ke pemulai anak tuai sida iya ba menua dia. Rami mekeno sida serumah gaga nyambut pemulai Bujang Bali orang ke pemadu gaga lemai nya endang apai iya Lambur Api. Laban anak ke dikandal dikerindu ke iya udah datai pulai udah temu ari iya ke lenyau ngelama lama tu. Nyadi lemai nya mega Lambur ukai semuti madahka pengaga diri tang bisi utai bukai ke enda tau enda ditemu bala mayuh ke ka dipadahka iya. Udah bala mayuh ke bela duduk jenuh diau memagang beruai dia tadi, dia deh tuai Lambur pan lalu bediri ba tengah ruai dia. Meda iya bediri, orang pan lalu bela ngetu chapuh sambil bela merening iya memagang. Udah nya, iya pan lalu bejaku. Nyadi, lemai tu aku pemadu gaga amai ati nama kebuah pia. Laban anak aku ke pengkuan iya nya Dum Bali udah pulai baru, udah datai baru ba rumah panjai kitai ditu nya baka ke dipeda kita malam tu. Kitai pen nemu mega rita ke lenyau 20 taun ke udah. Pemadu tusah mati ke mih dua indai iya nyentuk ke sehari tu tang penusah ati nya nya udah nadai agi laban sehari tu mega iya udah pulai baru ke menua kitai kitu. Nya alai ke tanda pengaga ati aku pia mega kena ngamatka jaku semaya aku ke hari suba suba endang udah nuduh ke sapa ke patut nganti aku nyadi tuai kitai malam tu. Pia ku jaku Tuai Lambur, iya lalu ngetu bejaku limpang muai papung nginsap ke pegai nya tadi. Bujang menyimbang ada tuchum orang empu iya. Nyu nyerigang kenu ku iya duduk regah-regah ngimbai adi Bujang Bali beruai dia tadi. Laban iya kena sabar nganti apai iya ke madah. Nuduh nyebut iya nganti apai iya. Laban iya ngira kediri dipaduka apai nyadi tuai ba rumah sida menua sida dia. Laban apai iya sigi udah besemaya deka maduka iya nyadi tuai enti iya ulih tebaika Bujang Bali nya pulai baru. Tudah Bujang Bali dia meh iya dedugau dia iya seraya merening bala mayuh ke bisi dedugau beruai dia. Mayuh nadai kelala iya. Udah ngetu enda lama, dia deh Tuai Raja Lambur Api pan lalu nampung jaku iya baru. Nya alai malam tu, aku deka madu ke sapa ke nganti aku nyadi tuai kitai ke baru megai kitai udah tu ila ba menua kitai tu ditu. Laban aku nyudah tuai, nyunda dapat agi. Udah enda kungkang agi ngereja pengawa. Nyadi malam tu, aku enggau ati kandal. Madu ke anak aku ke pengkuan tauka anak aku ke biak sekali deka dipadu ka aku nganti aku nyadi tuai baru ba rumah kitai tu, menua kitai tu. Berengkah ari diatu belabuh ari malam tu tuai kitai iya nya Bujang Bali anak aku ke biak sekali. Pia deh ko tuai lambur bejaku ba tengah ruai dia tadi. Sereta ninga jaku apai iya munyi nya, dia deh Bujang Menyimbang tan tua rangkat bediri. Iya lalu nyakap apai iya. Madah ka apai enda ngamat ke semaya janji. Angkat kenu ku iya lalu tama ke bilik sida. Datai ba bilik, iya lalu ngambi nyabur endang sigi nyabur keturunan ari aki ini sida kelia menya. Nyabur pesaka menya. Udah nya tadi peda lalu pansut iya betangkin ke nyabur nya ba punggung. Dia iya nyau ke kindang miau ke nyabur ke dipegai jari iya tadi sambil nyakap apai iya sereta menyadi iya Bujang Bali. Sida ke benung begulu dia nyau bekesebar ga ngelari kediri ke tisi. Takut meda Bujang Menyimbang udah betangkin ke nyabur au enda chamang-chamang kenu Bujang Menyimbang. Peda lalu ke chit. Napat kadi iya Bujang Bali. Tudai Bujang Bali ke benung duduk nyandih ba dinding ruai dini menya bisi ngadang diri bepegai ke ilang bepegai ke nyabur kena ngelaban pegai ke terabai. Meda baka nya angkat dindai seduai iya lalu nabak kediri ba antara seduai madi iya. Tena mukai-mukai dikenu ku mata nyabur ke udah kekinding dipegai Bujang Menyimbang tadi ke ka dikena iya nutuk ngerejang adi iya bali Bujang Bali nya beruai dia tadi. Peda talu nutuk tauka ngerejang tengan perut indai seduai iya ke udah nagang seduai ke ba tengah antara seduai dia tadi. Peda nyabur pan lalu rembus ke belakang indai seduai nya. Teduduk deh indai seduai laban udah kena rejang nyabur bujang menyimbang. Apai lalu beguai mangku indai seduai ke udah bakal kena nyabur nya tadi. Bujang balik ke agi meda ulah aka iya ke bujang menyimbang nya lalu bejaku. Kapa deh bangat kempang ka bunuh ketegal ka nyadi tuai aka. Enda aku ngalah ngerebut dik deh ti deh amai ka nyadi tuai. Awak ke dik ke nyadi tuai kita ditu. Aku ga agi bisi apai indai bukai ba menua mensia din. Pulai ga aku ngagi menua ke alai aku dibesai ke mensia ngelama tu. Pulai ngagai apai enggau indai ke ngemesai nupi aku. Dik menyadi tuai ditu nganti apai. Nadai utai dipetalat ketua nadai utai perebut ketua ngasuh nyadi laya baka tu. Pia ku inau tauka bujang bali bejaku sambil enggau apai iya mampul darah ke agi balat amai pansut ari perut indai pengudah mata nyabur chabut bujang menyimbang nya tadi. Tuai Gerasi Lambur ke benung mangku bini tadi pan lalu angkat laban ke nangkap nyabur ke pegai bujang menyimbang. Laban iya nemu enti nyabur nyagi ba jari Bujang Menyimbang sigi nadai siku ulih ngelaban nagang iya. Tang ditena mukai-mukai ku jerita dia nyabur ke ka dirampas apai iya ari jari Bujang Menyimbang tadi. Tang ketik tebeleka ari jari iya lalu nuju pala inau tauka bujang bali ke agi duduk mangku indai sambil jari mampul bekau telih ke ba perut indai iya. Tang baka ke diselinting kenu ku nyabur enti ku jerita. Tak lalu betul bendar alu labuh alu nutuk ba bubun aji tudah bujang bali. Haa nama agi deh tak lalu rebah telentang tengah ruai dia kenu tudah tuai bujang bali nya tadi. Nya meh kenu ku apai Lambur tenyu ka luput meda anak ke dikangkun ke iya udah telentang rebah beruai dia laban ubun aji pala iya udah kena tutuk nyabur terunan aki ini sida iya menya. Laban nyabur endang sigi nyabur pesaka ari aki ini sida iya kelia. Nya datai ba tubuh aaa lamur api nya turun ketujuh deh ngibun nyabur nya. Nyabur nya enda tau disintak ngapa. Enti iya disintak iya enda tau enda makai darah ngiga darah. Enda ngira sapa nang sigi minta darah. Nya utai ke nyadi nya tadi. Tudah indai iya nyu seseguk ke nyabak pia ke ngetat kabi ba perut iya nyu begau meh kenu sida serumah begau tasah begau tusah. Tudah bujang balik ke mangku indai tadi pan lalu tetungkam ke mua lalu ninggang indai iya lalu mati ba berap indai iya empu. Pengawa ke tadi gaga tu nyau nyadi tusah. Nama deh parai meh kenu tudah bujang bali parai ditutuk nyabur bujang menyimbang ba pala tang indai iya idup enda mati laban sempat dadu ke sida iya serumah. Taja indai iya luput pengudah nya laban nyu mabuk darah kelalu mayuh pansut. Nyadi ba menua Emperan Gamang din tadi. Untau seduai bini Sula tusah amai ati nyungai pulai seduai ke dalam langkau degi-degi mekadang duduk meh seduai ba tanju dia laban anak seduai iya inau kalu empai nadai udah pulai pengudah madah kediri nurun deka ngipa jelu ba emperan aaa ba empara tinting jerami sida. Abis meh sebelah jerami nya digiga untau seduai iya sula ngiga tudah inau nadai iya temu ke siku nya. Udok deh bai nyium bekau tang lalu ga enda ulih nyu takut pungka udok laban tesium ke bau antu gerasi ba dia. Nyu nadai agi daya meh tudah seduai iya duduk untau ba baruh pun bara ke alai inau ngaga empara entadi. Pemuas ke merening babas dia iya engka nya nyubai kelalu lelak meh nya kini begiga ke sehari-hari tu. Iya duduk nyandih nginsap. Tembu nginsap tadi tang ngantuk asai mata iya. Lebuh iya ke lelap nya tadi dia iya meda apai tuai orang siku mansang ngagai iya kiya. Udah ke semak apai tuai orang nya pan lalu bejaku enggau untau dalam mimpi iya. Nadai danti da agi anak di inau nya unggal laban iya udah parai. Nya alai enggai kedi enda nemu enggau untau. Aku tu lambur api antu gerasi ke ngibun menua tuchung bukit Genala. Apai inau ke bendar iya. Lalu nama inau nya ke bendar iya nya Bujang Bali. Iya tesat udah taban Kantu Kamba lebuh ke agi mit suba. Nya ke ditemu di lalu ambi di ke anak. Gaga aku enggau luntau laban di enggau bini di udah nupi ngemesai ke anak aku lalu ngaku iya ke anak seduai. Seduai pia mega chukup manah nadai menyati ngemedis ke iya dandai dasi pungka iya ngibun iya enggau manah enggau naka pementas seduai. Unggal Luntau Taja pen iya udah parai diatu tang aku enda belalu enda ngelebu ke seduai ngapa. Ketegal pemanah seduai ke udah nupi lalu ngambu anak aku ke anak seduai. Aku meri seduai siku anak awak ke bisi enggau seduai begulai. Nya alai udah tu ila bini di deka betubuh bisi unggal. Anak ke dada ke bini di nya ila tulin baka inau. Enggau jaku bukai inau ke udah parai nya diada ke bini di baru Tang ukai nyadi antu gerasi agi, tang mih nyu nyadi anak mensia baka kita. Nya alai, seduai anang tusah ati agi nganti inau pulai. Belabuh hari diatu, pengidup seduai melaki bini deka gerah, mudah, bumai bulih padi begiga bulih jelu. Pulai di kelangkau kin, tusi dikenyap ditu ngagai bini di sula, awak ke sula nya. Ngetu nyabak. Aku nyu sinu ke iya. Nyu sehari semalam malam sehari enggai ngetu-ngetu nyabak. Ingat deh unggal. Ibun manah anak seduai ke deka ada nya ila. Laban nya pemeri ari aku enggau bini aku kena aku malas manah budi seduai. Bah, pok dulu ku unggal. Ila ti nasib manah betemu baru getua ba mimpi. Pia ku lambur api nya. Apai inau ke bendar antu gerasi rerana bejaku ba kenyap untau. Antu gerasi tadi pan lalu lesap ayas nadai dipeda iya agi. Untau pan lalu tedani iya. Gegilau iya ngiga antu gerasi ke dami mimpi tadi tang deh dini menya bisi agi. Dia iya lalu beguai-guai mulai kediri ke langkau kin. Datai ba langkau bini iya sula nyu udah nyumai tudah tuai nganti ka nganti untau nya ke datai alai seduai ka makai malam. Pia ke nyumai bebela. Pia mega iya nyu sesirut nyabak. Tang maya nya, Untau bedau lalu nusi. Tembu seduai makai malam nya, nyu duduk indah seduai nunga api kelita, nya baru Untau tu nusi kenyap diri maya ba babas din tadi. Nyu tebamba kenu sula ninga utai ke tusi laki iya untau kelebih agi lebuh ke nyau nemu sapa anak seduai inau nya ke bendar iya. Sinu endar meh seduai ngenang inau tang bisi gaga ga laban seduai melaki bini deka bisi anak baru ke tulin baka inau. Laban sula udah disumpah antu gerasi nya betubuh bisi. Amat munyi ku antu gerasi nya bala peninga. Sula lalu rabat. Udah chukup semilan bulan semilan hari, Sula pan lalu beranak ngadaka siku anak lelaki. Naka pengaga meh seduai iya laban udah diberi antu gerasi nya anak. Amat tak suman endar baka inau ku jerita. Mua, langkar tubuh, pejalai iya abis sekali baka inau. Lantang meh kenu ku sida tiga menyanak beridup dia. Munyi ke udah sumpah entu gerasi ke dalam kenyap untau nya tadi. Anak kada sula nya tadi sekali da agi diberi seduai iya nama Inau. Bala peninga. Cherita Inau kitai ambis tembu nangka tu. Enda nemu agi aku nampung iya laban dikarang mina naka tu aja tampung enggai nyadi agi au. Terima kasih kita udah mending nyentuk ke ambis betemu kitai bensera ti deka datai. Nya aja channel Pengolibau TV tetap nombor satu merindang kita bala peninga. Terima kasih semua. Bye bye.